Halo, hari ini saya akan membentangkan tugasan bahasa Melayu yang dibahagikan kepada 5 bagian. Bahagian pertama, saya akan memperkenalkan latar belakang saya, contohnya nama, pekerjaan, tempat tinggal, dan hobi. Pada bahagian kedua, saya akan membincangkan tentang sistem panggilan. Dalam bahagian ini, saya akan menerangkan perbezaan sistem panggilan di dua negara, yaitu Indonesia dan Malaysia. Di bahagian seterusnya adalah mengenai adat dan budaya di Indonesia, yaitu tabiat dan adat orang Indonesia. Di bahagian keempat, saya akan menerangkan apa yang dipanggil tabu bahasa. Dalam bahagian ini, saya akan menerangkan perkataan yang tabu untuk diucapkan. Dan akhirnya, pada bahagian terakhir, saya akan menerangkan secara terperinci tentang 3 kategori perkataan, yaitu kata berbeza tapi makna sama, kata sama tapi makna berbeza, dan kata atau makna sama tapi sedikit beza ejaan atau bunyi. Saya mulakan dengan memperkenalkan latar belakang saya. Nama saya Antonio, saya berumur 45 tahun dan saya berasal dari Indonesia. Saya tinggal di Kupang, sebuah kota di wilayah paling selatan Indonesia. Pekerjaan saya ialah pensyarah di universiti, yaitu Universitas Nusa Cendana. Saya sedang mengikuti pengajian kedoktoran falsafah di Universiti Kebangsaan Malaysia dalam jurusan keusahawanan pada semester 1 tahun 2021-2022. Pada masa lapang, saya melakukan beberapa sukan, contohnya bola sepak dan berlari. Karena sukan adalah hobi saya selain bermain alat muzik. Dalam bahagian seterusnya, saya akan membincangkan tentang sistem panggilan yang menerangkan perbezaan sistem panggilan di Indonesia dan Malaysia. Kita bermula dari sistem kekeluargaan. Panggilan kepada ibu bapa. Di bahasa Melayu Malaysia, ayah. Di bahasa Indonesia, sama ayah atau bapa. Di bahasa Melayu Malaysia, ibu. Bahasa Indonesia sama ibu. Di Melayu Malaysia, datuk ayah sama dengan kakek atau opa di bahasa Indonesia. Nenek juga sama nenek atau oma. Anak cucu, cucu. Pakcik itu sama dengan paman atau om di bahasa Indonesia. Makcik, bibi atau tante. Abang sama juga abang atau kakak, biasanya kakak laki-laki. Sedangkan kakak perempuan sebut kakak juga. Selanjutnya, panggilan kepada kawan. Di bahasa Indonesia, umumnya panggilannya adalah kakak atau adik. Tapi ada juga umum dipengaruhi oleh bahasa Jawa atau Sunda, seperti bang, abang, mas atau dek untuk laki-laki, mbak, neng atau dek untuk perempuan. Ya, walaupun ini dipengaruhi bahasa Jawa,
Tapi korang sudah paham semua tentang istilah ini. Selanjutnya panggilan resmi, tuan-tuan dan puan-puan. Ya, di bahasa Indonesia, bapak dan ibu atau bapak-bapak dan ibu-ibu. Seterusnya, saya akan membincangkan mengenai beberapa adat dan budaya di Indonesia. Pertama, mencium tangan. Adat mencium tangan kepada yang lebih tua untuk memberi salam atau penghormatan. Biasanya dilakukan apabila seseorang meminta izin kepada ibu, bapak untuk keluar atau baru tiba di rumah baru tiba dari luar rumah. Juga dilakukan oleh istri kepada suami apabila suami pergi bekerja. Yang kedua, mudik lebaran. Mudik ialah aktiviti yang dilakukan oleh masyarakat Indonesia sebelum menyambut Hari Raya Idul Fitri. Orang ramai akan pulang ke kampung dan kembali ke tempat kerja selepas cuti Idul Fitri. Di Indonesia, Idul Fitri disebut juga sebagai Lebaran. Yang ketiga, bermain mercon atau petasan pada saat bulan Ramadan, Idul Fitri dan Tahun Baru. Bermain mercon adalah adat di kampung pada bulan Ramadan, Idul Fitri, juga dalam sambutan Tahun Baru. Kanak-kanak membuat kejutan pada orang yang lalu lalang di jalanan. Mereka gembira karena orang ramai terkejut karena bunyi mercon. Selain bunyi, mercon itu juga memancarkan cahaya supaya meriahkan suasana. Yang keempat, membangunkan orang ramai pada waktu sahur. Di bulan Ramadan, anak muda kejutkan orang pada waktu sahur dengan teriakan mereka, "Sahur, sahur!" Memukul botol dan alat perkusi untuk menghasilkan bunyi. Maka orang ramai bangun dan bersiap untuk memulakan puasa. Kelima, pengantin sunat. Ini adalah adat Betawi. Pengantin sunat ialah upacara untuk kanak-kanak lelaki bagi mengikuti ajaran Islam apabila sudah balik. Sehari sebelum hari berkatan, biasanya kanak-kanak yang juga dikenali sebagai pengantin sunat akan memakai pakaian pengantin sunat, kemudian berarak keliling. Pembahasan selanjutnya adalah tentang tabu bahasa. Tabu bahasa ialah kata-kata yang tabu hendak diucapkan. Jadi, mesti diperhalus atau disebut eufemisme. Berikut adalah kata-kata yang tabu di Indonesia untuk diucapkan dan diperhalus. Yang pertama, orang Cina di Indonesia atau di Melayu Malaysia disebut juga orang Cina, diperhalus menjadi Tionghoa. Pelacur, sama di Melayu juga pelacur, diperhalus menjadi kupu-kupu malam, tuna susila atau pekerja seks komersial. Dipecat, sama Melayu juga dipecat, di Indonesia diperhalus menjadi pemutusan hubungan kerja. Babu atau jongos adalah kata yang cenderung kasar, ya, artinya pembantu rumah tangga dalam bahasa Melayu Malaysia. Itu diganti atau diperhalus dengan pramuwisma atau asisten rumah tangga atau pembantu rumah tangga.
Tewas atau mampus ini kasar, maka diperhalus. Artinya mati, maknanya mati, diperhalus dengan meninggal atau wafat. Kencing sama, di Malaysia pun dibilang buang air kecil. Berak diganti buang air besar. Kakus atau tandas diganti tapi diperhalus dengan kamar kecil. Bunting asosiasinya kepada haiwan biasanya kalau bunting, maka diperhalus dengan mengandung atau hamil. Ayan juga diperhalus dengan epilepsi. Kudisan menjadi scabies. Borok menjadi abses, sama bahasa Melayu Malaysia juga abses. Tuli diperhalus jadi tunarungu. Buta tunanetra. Gelandangan menjadi tunawisma. Bersetubuh atau hubungan seksual diganti menjadi atau diperhalus menjadi berhubungan seks. Dan ini adalah bahagian terakhir tugasan, yaitu 3 kategori perkataan, yaitu kata berbeza tapi makna sama, kata sama tapi makna berbeza. Yang ketiga, kata atau makna sama tapi sedikit beza ejaan atau bunyi. Ya, kita mulai. Yang pertama adalah kata berbeza tapi makna sama. Pengajar di universiti dalam bahasa Melayu Malaysia disebut pensyarah, di bahasa Indonesia disebut dosen. Surat kabar, bahasa Indonesia disebut koran, bahasa Melayu disebut akhbar. Untuk anak patung dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Indonesia disebut boneka. Ini ialah mainan kanak-kanak. Kelinci dalam bahasa Melayu disebut arnab, ialah haiwan yang makan lobak merah dan mempunyai telinga yang panjang. Sepeda dalam bahasa Melayu disebut basikal, ya, roda 2, peralatan transport roda 2. Pepaya sejenis buah, bahasa Melayunya betik. Borang dalam bahasa Melayu borang, dalam bahasa Indonesia disebut formulir, adalah kertas yang perlu diisi untuk mengisi sesuatu, untuk mendaftar dan seterusnya. Tempat jual obat di Indonesia disebut apotik, di Malaysia atau bahasa Melayunya adalah farmasi. Sedangkan tempat menjaga orang sakit itu rumah sakit, dan bahasa Melayu hospital. Oke, kategori yang kedua ialah kata sama tapi makna berbeza. Contoh, kaki tangan dalam bahasa Melayu Malaysia, hal ini bermakna bekerja dalam satu syarikat. Sedangkan bahasa Indonesia adalah merupakan bermakna orang kepercayaan. Pengajian dalam bahasa Melayu berarti belajar di universiti, sedangkan di Indonesia bermakna ceramah atau kegiatan agama, biasanya agama Islam. Bisa itu bahasa Melayu racun, ya, biasanya ini orang Indonesia sering terbalik, ya, untuk dalam menggunakan bisa dan boleh. Dalam bahasa Indonesia, bisa itu adalah mampu atau dapat atau boleh, ya, melakukan sesuatu misalnya. Boleh, ya, kalau dalam bahasa Melayu bermakna mampu, ya, atau dapat. Ya, kalau dalam
Bahasa Indonesia permisif ya, misalnya meminta boleh saya meminta sesuatu misalnya. Budak ya, budak ini juga suatu kata yang sering membuat orang Indonesia bingung. Ya, budak itu anak kecil, sedangkan di Indonesia bermakna hamba. Ya. Percuma, ya ini juga sering membuat orang Indonesia bingung. Ya, di Malaysia bermakna gratis atau free, di Indonesia bermakna sia-sia. Pusing, ya ini pusing-pusing kalau di Kuala Lumpur kita pusing-pusing berkeliling berputar. Ya. Kalau di Indonesia terlalu banyak pusing-pusing, kepala pusing, ya, sakit kepala. Nah, ini juga yang banci, ya banci dalam bahasa Indonesia ialah lelaki berkelakuan seperti perempuan, sedangkan di bahasa Melayu perhitungan jumlah penduduk, atau kalau di bahasa Indonesia disebut sensus. Pajak, ya ini adalah pajak ialah gadai atau sewaan, sedang bahasa Indonesia bermakna cukai. Sulit, ya sukar dalam bahasa Indonesia, sedangkan bahasa Melayu rahasia. Perkara yang sulit. Oke, yang terakhir, kata atau makna sama, tapi sedikit beza ejaan atau bunyinya. Bagian, ya, hampir sama, sebagian dari sesuatu. Balon, seperti benda yang berisi gas. Diskon, potong harga. Heran, takjub ya, arti. Imigrasi. Ya. Maknanya adalah pejabat untuk yang membuat paspor. Ya. Universitas bermakna tempat belajar untuk ijazah tinggi. Fakultas bermakna sebagian daripada universiti. Jadwal, jenggot, rambut yang tumbuh di dagu lelaki. Iuran, jumlah wang yang perlu dibayar pada institusi. Demikian pembentangan dari saya. Terima kasih.